Халӑхӑмӑрӑн ӗмӗр-ӗмӗр пухӑнса пынӑ ӑс-хакӑлне упраса хӑварасчӗ. Ҫапла пултӑр. Упраса хӑварасчӗ те ҫамрӑк ӑру ӑс-тӑнне аталантарса чӑваш пулсах пурӑнасчӗ. Ҫапла пултӑр. Татьяна Ильина. Геннадий Максимов. Ҫапла пултӑр. Пирӗн килес. Аван-и, тӑванӑмӑрсем. Ӳссен эсӗ кам пулан? Ҫак темӑпа эпир шкулта пурте сочинени ҫырнӑ. Халь те ҫыраҫҫӗ ӑна ҫамрӑксем? Ҫыраҫҫӗ. Апла пулсассӑн аслӑрах ӑруран ыйтасшӑн хӑвӑрӑн ӗмӗтӗрсем, шухӑшӑрсем пурнӑҫланнӑ-и ҫук-и паян калаҫура ҫавна палӑртса хӑварсамӑрччӗ тархасшӑн. Халь акӑ нумай пулмасть юлашки шӑнкӑрав янӑрарӗ пирӗн Чӑваш Республикинче кӑҫал 18 000 те 400 ҫамрӑк шкул пӗтерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑма хатӗрленет. Паллах, чылайӑшӗ малтан аслӑ пӗлӳ илесшӗн ӗнтӗ сирӗн пекех. Ыттине вара пурнӑҫ кӑтартӗ. Паянхи темӑна эп ҫакӑн пек палӑртасшӑн. Ҫамрӑк пулма ҫӑмӑл-и? Малтан атя-ха хӑнасемпе паллаштарар. Яланхи пекех эпир экспертсене хамӑр кӑларӑма чӗнтӗмӗр. Тархасшӑн. Ольга Сихвалидовна Карсакова, Комсомольски районти ҫамрӑксемпе ӗҫлекен специалист. Константин Юрьевич Плотников, Шупашкар районӗнчи Хорнзор ялӗнчи фермер. Анатолий Порфирьевич Данилов, Чӑваш патшалӑх университечӗн журналистика кафедрин ертӳҫи. Вячеслав Яковлевич Платонов, республикӑри велосипедистсен хӗвеллӗ кустӑрмасем юхӑм ертӳҫи. Алина Геннадьевна Хромова, Земство тухтӑрӗ программӑпа килӗшӳллӗн Муркаш районӗнчи тӗп больницӑра ӗҫлекен тухтӑр. Ҫавӑн пекех республикӑри ҫамрӑксен пӗтӗм пурнӑҫне пӗлекен, ҫав вӑхӑтрах ҫыракан ҫамрӑксен хаҫатӗн редакторӗ Дмитрий Андреевич Моисеев. Ҫавӑн пекех пирӗн кӑларӑма хутшӑнаҫҫӗ Чӑваш патшалӑх университетӗн студенчӗсем. Кунта пӗрремӗш курссем те, иккӗмӗш курссем те, пиллӗкмӗш курссем те пур. Ҫавӑн пекех Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗн студенчӗсем те пур. Ҫавӑнпа та ман шутпа кӑларӑм ҫакӑн пек маттур каччӑсемпе хӗрсем пур чухне йӗркеллӗ пулас шутланать. Мӗнле ыйтуран пуҫлӑпӑр, Татьяна? Эпир 23 ҫул каялла пӗр ҫӗршывра пурӑнаттӑмӑрччӗ, Совет Союзӗ текеннинче. Паян эпир Раҫҫейре пурӑнатпӑр. Ку пачах урӑх ҫӗршыв теме пулать, мӗншӗн тесессӗн нумайӑшӗ улшӑнчӗ хамӑр куҫ умӗнчех. Ҫапах та Тургенев вӑхӑтӗнче те эсир «Отцы и дети» романа астӑватӑр пуль ӗнтӗ. Совет саманинче те, паянхи Раҫҫейре те пӗр ыйту яланах ҫивӗч те, яланах хивре тӑрать. Вӑл ҫамрӑксен ыйтӑвӗ. Ӗмӗртен ӗмӗре куҫса пыраканни. Аслисем яланах калаҫҫӗ, пирӗн вӑхӑтра ҫамрӑксем урӑхлаччӗ тесе, пирӗн вӑхӑтра пурнӑҫ урӑхлаччӗ тесе калаҫҫӗ. Хӑйсем те ҫавӑн пекех ҫамрӑк пулнине манаҫҫӗ ун чухне. Шел пулин те. Ман пӗр статистика, темиҫе цифра илсе кӑтартас килет. Ятарласа ҫырса илтӗм ӑна. Атьӑр-ха аккун пек шутласа пӑхар. Ҫавӑн тавралла кайран калаҫӑпӑр. Ҫамрӑксен 31 те 2 10-мӗш проценчӗ паян илемлӗ литературӑна пачах та вуламасть. Ӗненетре ҫук-и? 73 проценчӗ Хӗвеланӑҫ ҫӗршывсенче пурнӑҫ пирӗн ҫӗршывран лайӑхрах тесе шутлать. 43 проценчӗ хамӑр ҫӗршывра мар, чикӗ леш енче ӗҫлесе пурӑнасшӑн. Эсир те ҫавӑн пекех пулсассӑн тӳрех калӑр кайран. 55 проценчӗ ҫӑмӑл пурӑнас тесе Турӑ панӑ 10 саккуна эсир астӑватри 10 заповедей теҫҫӗ-ха-е пӑсма хатӗр. Вӑл шутра, вӑл шутра паллах, ан вӑрла, ан вӗлер, чыса ан ҫухат, ан суй, аттӳ, аҫу-аннӳне хисепле тата ытти те. Вӗсене те пӑсма хатӗр. Тепӗр хут калатӑп, 55 проценчӗ ҫамрӑксенчен. Ку ыйтӑм статистика ҫакӑн пек калать. 46 проценчӗ йӑлана кӗнӗ кӑмӑл-сипет йӗркене моральные нормы те пирӗн те вырӑсла кивелнӗ тесе шутлать. Ҫӗнӗ мораль, ҫамрӑксен моралӗ кирлӗ тесе шутлать. Унсӑр пуҫне ҫамрӑкла ҫавӑрнӑ 80. Ҫемьесен 80 проценчӗ арканать. Вот шутласа пӑхӑр-ха, 80 проценчӗ таран. Ӗҫлемесӗр, вӗренмесӗр пурӑнакан ҫамрӑксем Раҫҫейре пӗлетре мӗн чухлӗ? 5 миллион ытла. Вот ҫакӑн пек статистика. Ҫак цифрӑсем патне кайран татах таврӑнӑпӑр-ха, атьӑр-ха калаҫӑва малалла. Апла пулсассӑн, Назар, пирӗн экспертсем Аякран килнӗ хӑнасене сӑмах паратпӑр чӑн малтанах. Нумай ыйту пӑшӑрхантарать ҫамрӑксене. Сирӗн халь акӑ юлашки курсра вӗренекенсем пур тесе каларӑр. Сирӗн халь вӗренсе тухса алла професси илсе вӗренме кас тет. Сирӗн пӑшӑрхантарать ӑҫта ӗҫлеме кайса ӑҫта вырнаҫас района е хулана юлмалла. Тӳрех калас килет, сире никам та тӳшек сарса хуман, тӳрех ылтӑнпа ахах никам та памасть сире. Сирӗн килсене хӑвӑра кӑтартмалла эсир ӗҫлеме пултаратӑр-и? Пултараймастӑр пулсан сире мӗншӗн укҫа тӳлемелле? Эсир ӗҫлеме пултаратӑр, патшалӑх ҫурчӗсене ӗҫлеме кайма пултаратӑр бюджета. Эсир лекме пултаратӑр харпӑр хӑй ҫын патне. Харпӑр ҫын пулас пулсассӑн е эсир хӑвӑр харпӑр ҫын пулса ӗҫлеме пултаратӑр, хӑвӑр ертӳҫӗ пулма пултаратӑр. Вот эсир шутлӑр-ха. Эсир тӳленӗ пулӑттӑр. Тӳленӗ пул тӳлеместӗр вӗт эсир. Ӗҫлемен специалиста тӳлеместӗр. Вӑхӑт ирттермелле килекен специалиста тӳлеместӗр. Эсир ӗҫлесшӗн хӑйӗн профессине лайӑх пӗлекен специалистпа. Ман малтанах учитель пулас килетчӗ. Ун чухне кун пек кашни институтра вӗренме йышӑнман. Ман пӗр балл ҫитмерӗ, эпӗ кӗреймерӗм. Нумай ҫул иртсессӗн пурнӑҫра ӑнланмалла аслӑ пӗлӳ кирлӗ. Енчен те эсир малашлӑ пурӑнас тесессӗн, ӗҫлес тесессӗн, карьерӑпа ӳсес тесессӗн аслӑ пӗлӳ кирлӗ. Хӑвӑрӑн пӗлӳне ӳстерме те, хама хам валли тесен те. Куҫӑмсӑр майпа юрист академи права управленийӗ пӗтертӗм. Куҫӑмсӑр майпа эпӗ ӑна качча кайсассӑн е качча ҫуратсассӑн пӗрех вӑл мана ҫак кирлине ӑнланса илтӗм. Вӗренмесен юрамасть, ҫамрӑксен вӗренмелле. Аслӑ пӗлӳ мар пулсассӑн та кашнин камӑн ҫӗлемелле, камӑн пӗҫермелле професси пурнӑҫра кирлӗ. Темле професси те. Эпӗ хам малтан института кӗреймен чухне строительнӑй вӗренсе тухрӑм. Унта мана илчӗҫ, унта ман балл ҫитрӗ. Мӗншӗн тесен вӗренмесӗр ларма юрамасть. Пуҫа ӗҫлеттермелле, алсене ӗҫлеттермелле, малалла талпӑнмалла. Пуртӑпа молотокпа пӑта ҫапма та пӗлетӗр? Ҫапма пӗлместӗп, ӑҫта ҫапмаллине кӑтартма пултаратӑп. Мастер. Ун пекки те кирлӗ. Кудалая калар, кудалая калар. А таркашӑр малалла. Малалла ҫавӑн пекех предприниматель та пулса ӗҫленӗ. Хамшӑн хам ӗҫлеме питӗ, мӗнле каламалла, выгодно чӑвашла куҫарсассӑн. Мӗнле пулать? Усӑллӑ. Тем пек усӑллӑ. Анчах та икӗ пӗчӗк ача алӑ ҫинче чухне йывӑр. Ҫавӑнпа та эсир хӑвӑршӑн ӗҫлес пулсассӑн халех пуҫламалла е ачасем аталансан пуҫламалла, е сирӗн ҫумра мӑшӑр кирлӗ, мӑшӑр е юлташ кирлӗ. Сире чӑнахах та ӑнланаканни, пулӑшаканни ҫавӑн пек. Вара культурӑра ҫамрӑксемпе ӗҫлеме куҫрӑм эпӗ. Ачасем те пӗчӗк. Пӗрех ҫамрӑксемпе ӗҫлемелле пулчӗ ман культура керменӗнче ҫамрӑксемпе ӗҫлекен специалист ӗҫлеме илчӗҫ мана. Унтан вӗрентӳ пайӗнчи ертсе пыраканӗ пирӗн патра ҫамрӑкпа ӗҫлекенни вӗрентӳ пайӗнче кирлӗ. Килместӗр пирӗн пата тесен эпӗ хирӗҫ пулмарӑм. Ман тахҫанах ачасемпе ӗҫлес килет. Мӗншӗн тесессӗн ҫак вунтӑваттӑри, вунҫиччӗри ачасем питӗ итлекен, ӑнланакан ачасем вӗсене каламалла ӑҫта вӗренме каймалла, мӗншӗн вӗренмелле, вӗренмелле-и, кама мӗнле професси суйласа илме те пулӑшмалла. Тӗслӗхрен эпӗ хам юрист пулсассӑн та хам ачасемпе, пӗчӗк ачасемпе ӗҫлеме питӗ кӑмӑллатӑп. Эп пӗрех ҫак япала ҫине ҫитрӗм, таврӑнтӑм. Енчен тесе ҫак професси пурнӑҫра яланах кирлӗ, килӗшекен професси кирлӗ. Ытларах эсир миҫе ҫулхисемпе ӗҫлесе калар, вунтӑваттӑрисем кӑна мар, вунсаккӑрсемпе те ӗҫлетӗр вӗт-ха Паллах, ҫамрӑк специалист вунтӑваттӑран пуҫласа вӑтӑрччен ҫамрӑксем. Ман районта 5195 ҫамрӑк. Ма кашнине пӗлмелле, унта кӗрет вӗренекенсем те, ӗҫлекенсем те ҫамрӑксем. Вӗсене ман пулӑшмалла. Вӗренсе тухнисене хамӑн района чӗнес килет. Енчен те эсир лайӑх специалист пулсан,. Сире ӗҫлеме ҫӑмӑл. Эсир карьера енчен те хӑпараятӑр, харпӑр хӑвӑр ҫине ӗҫлетӗр пулсассӑн пуйма та пултаратӑр, муллӑ та пулатӑр эсир. Ҫавӑнпа та программа нумай программа ҫамрӑксене валли. Ӑна пурте пӗлмеҫҫӗ, паллаштармалла. Тӗслӗхрен, сывлӑх кунӗсем кашни уйӑхра сывлӑх кунӗсем кӗртнӗ ҫавна пӗлетӗр. Ҫак сывлӑх кунӗсенче физкультура керменсенче тӳлевсӗр майпа йышӑнаҫҫӗ бассейна, тренажерный залсене. Ҫаксене пӗлмеҫҫӗ, кам ытларах ӗҫре нумай ларнипе, кам интернета кӗме вӑхӑт ҫуккӑ. А тӗслӗхрен ларап интернетра. Ҫамрӑксем лараҫҫӗ, а ӗҫлекен ҫамрӑк лараймасть. Вӗсене тӗл пулма тӑрӑшмалла, предприятисене шӑнкӑравласа пурне те систермелле, пурне те вӑратмалла. Ольга, вот итлесе тӑрап та эпир Генӑпа иксӗмӗр те Комсомольски тӑрӑхӗнчен шӑпах вот ӑмсанап хальхи ҫамрӑксене чӑнах та пирӗн вӑхӑтра каҫару та тӑрхасшӑн никам та ҫакӑн пек ҫул кӑтартса параканни пулман. Паллах, пулнӑ ӗнтӗ. Халь те пур пуль-ха вӑл ашшӗ-амӑшӗ сӗнни тейӗпӗр ҫапла вӗт. Вот ҫамрӑксем пӗрле суйласа илеҫҫӗ хӑйсен профессине эпир ыйтса пӗлесшӗн-ха ӑна кӑшт каярах. Вот ҫакӑн пек пулӑшни вӑл ман шутпа ҫав тери пысӑк ӗҫ. Ҫакӑн пек специалист пулни районта вӑл чӑнах та питӗ пысӑк пулӑм, питӗ пысӑк пулӑшу. А вот тепӗр енчен халӗ эс каларӑн та кам пулас килет пирки ӗнтӗ. Вӗт пирӗн вӑхӑтра вӗт-ха пурпӗрех эпир идеалсем пирӗншӗн пурччӗ. Арҫын ачасем ҫав сочиненине, ӳссен кам пулан сочиненине ҫырнӑ чухне космонавт пулатпӑр тесе ҫыратчӗҫ пурпӗрех. Лайӑх учительница вӗрентет пулсассӑн учитель, ун пек пулас килетчӗ учитель пулма вӗренме каяс килетчӗ, е врач, ҫапла вӗт куратӑн та. Вот тӗслӗхпе, тӗслӗхпе чӑнах та. Ашшӗ-амӑшӗ лайӑх тӗслӗх кӑтартать пулсассӑн, паллах, ҫын килтех тен юлма тӑрӑшать. Ун пекки те пур. А вот паянхи вӑхӑтра, паян ҫав идеалсем ҫуккӑ. Эсир ӑна ҫавна асӑрхатӑр-и? Вот ҫамрӑксене хӑйсен ҫулне тупма ҫӑмӑлтарах пек туйӑнать-и вӑл тӗлӗшпе? Мӗншӗн тесен суйламаса илмелӗх пур. Паян профессисем мӑй таран, унчченхинчен те нумайрах вӗт. Халь программистсем те, ун чухне пирӗн компьютерсем ҫуккӑ. Килӗшместӗп сирӗнпе. Ҫук-и? Кам калар сире идеалсем ҫуккӑ тесе. Вот пур тӗслӗхрен стипенди, президентский стипенди илеҫҫӗ. Кашнинех памаҫҫӗ ӑна. Ӑна ӗҫлесен чӑнахах та ӑна эпир хамӑр район главипе те ертӳҫӗн уйрӑм вӗрентӳ уйрӑмӗн ертӳҫипе те пӑхса тухатпӑр. Президентский стипендине тӑратаҫҫӗ. Ҫак стипендиатсем пире нумай пулӑшаҫҫӗ районта ӗҫлеме. Пӗччен ӗҫ мар вӑл ман паллах ҫакӑн пек ҫамрӑксемпе ӗҫлеме пӗччен вӑй ҫитмест. Пулӑшакансем кирлӗ. Вӗсене пурнӑҫра вӑл мӗншӗн кирлине, тӗслӗхрен, стипенди илтер эсир, стипендиат пулнӑ. Ҫак стипенди илни сире пурнӑҫра кирлӗ. Ӑҫта ӗҫлеме кӗрсессӗн. Тӗслӗхрен, пин ҫине кайӑр тейӗпӗр ертӳҫӗ. Халь тата аслӑрах ертӳҫӗ пӑхать. Кам ман маттуртарах, сатуртарах? Аха, кунтан характеристикилах пурте пӗр шайра, пурте пӗр мӗнсем, мӗнле калас, пӗр ҫула ларах пулса ҫамрӑксем суйласа илет кам маттуртарах пулни, кам стипендиант илнӗ. Ӑна вӗт ахаль паман, ҫапла вӗт? Ахаль паман. Ҫавна шута илсе ун пек стипендиатсене ман саккӑрӑн кӑҫал та пӗлтӗрте пулнӑ вӗренме каякансене ҫак калатӑп, Ҫакӑн пек ҫамрӑксем пур. Вӗсем колхоз председателӗсем те, вӗсем учительсем те, вӗсем экономистсем, вӗсем тӗрлӗ профессийӗнчен тухаҫҫӗ ҫавӑн пек маттурсем. Земство тухтӑрӗпе килӗшӳне кунта каларӑм. Телекуравҫӑсене пирӗн ятарлӑ эксперт пур. Муркаш районӗнчи тӗп больницӑра ӗҫлет Алина Геннадьевна Хромова. Вот тархасшӑн Мӗнлерех эсир? Вот ун пек пирӗн программа пулман. Паллӑ ӗнтӗ, пӗлетпӗр, тухтӑрсен ҫитменнипе пулчӗ ӗнтӗ вӑл. Вот ятарласа ҫамрӑксене тупса миллион тенкӗ парса ятарласа районсене яратпӑр, ялсене яратпӑр. Мӗнлерех ӗҫлесе карӑр? Вот. Мӗнлерех йышӑнчӗҫ? Мӗнлерех йышӑнчӗҫ? Эп хам Муркаш районӗнче ҫитӗнсе ӳссе, ҫантах вӗренсе шкул пӗтерсе хам Каялла хӑвӑн ҫӗр ҫинех таврӑннӑскер. Тӑван ялах таврӑнса. Атьӑр-ха каллех ал ҫупар, е? Сирӗн миҫе ҫул ӗҫлесе татмалла унта? Пиллӗк. Пилӗк ҫул. Ҫав пилӗк ҫул иртет тейӗпӗр. Унччен те пурччӗ вӑл ҫакӑн пек виҫӗ ҫулшар ӗҫлемелли аслӑ вӗренӳ заведенийӗнчен вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн аха. Халь пилӗк ҫул. Ну, сире пире миллионшар паман ун чухне, ҫапла вӗт? Ну, эпир ҫук, ӑмсанса каламастпӑр, унпа та мар вӑл питӗ лайӑх чӑнах та ялта ҫирӗпленсе юлма ҫамрӑксене паянхи кун пурте укҫа ҫинче тытӑнса тӑрать тейӗпӗр ӗнтӗ. Ҫавӑнпа пулӑшӑвӗ чӑнах та курӑмлӑ пулмалла. Мӗн тума ӗлкӗртӗр-ха пӗр енчен ҫак укҫапа, калӑпӑр, ҫурт туса лартма ялта ҫителӗклӗ-и вӑл ҫук-и, йӑва ҫавӑрма. Унсӑр пуҫне. Унсӑр пуҫне ҫав 5 ҫул иртсе кайнӑ хыҫҫӑн тӑван кӗтесрен пурпӗрех тарас кӑмӑл ҫук-и? Унтах юлас тетре? Куҫ курать. Унтах юласшӑн-ха. Ну, хӑвӑра килӗшет пуль ӗнтӗ ӗҫ-хӗл. Укҫине вара квартир пысӑклатса. Хваттере. Апла пулсассӑн кирлӗ пулчӗ. ҫӗре ярса. Ну мӗн? Лайӑх япала, лайӑх тӗслӗх. Эпир ӑнӑҫу кӑна сунатпӑр. Тӗрӗссипе каласан ӗнтӗ унта килекен ҫынсемпе вӑл ҫав тери хӑюллӑ пуль-ха та ӗнтӗ вӑл. Халь пӗтӗмӗшпе уҫса мар-ха, апла пулсан ун патне каялла тен таврӑнӑпӑр. Халь фермер патне Эпир ӑна опыт пухнӑ хыҫҫӑн ӗҫлесе тата тепӗр хут таврӑнӑпӑр ун патне тата тепӗр пӗр-ик ҫултан юрать-и? Фермер патне таврӑнар пуль. Эпир пӗчӗкренех ҫитӗннӗ чухне пӗр хамӑр ял хуҫалӑхра, хамӑр ҫемьере купӑста лартнӑ, ҫитӗнтернӗ, ӳстернӗ, хӗлле сутнӑ ӗнтӗ, укҫа тунӑ, улма та лартнӑ. Карарахпа шкул пӗтерсессӗн 1999 ҫулта Чӑваш ял хуҫалӑх академине вӗренме кӗрнӗ. Хам ҫине каласассӑн ӗнтӗ 2004 ҫулта пӗтернӗ, агрономи специалист, специальность илнӗ. И тӗллев лартнӑ фермерский хозяйствӑпа ӗҫлемешкӗн. Апла пулсассӑн пӗлӳ илсе, наукӑна пӗлсе ӗнтӗ йӗркеллӗ. Наукӑна пӗлме тӑрӑшатпӑр эпир. Ӗҫленӗ чухне, ял хуҫалӑх ӗҫӗпе ӗҫленӗ чухне наукӑна пӑхӑнса ӗҫлемесӗр ӗҫ малалла аталанса пымасть. Мӗншӗн тесессӗн хальхи требованисем тесессӗн питӗ Ҫирӗп. Ҫирӗп требованисем, строгий вырӑсла каласассӑн. Вӑл ӗнтӗ экологи тӗлӗшпе те ӗнтӗ таса Экологи тӗлӗшпе анчах мар, качество енӗпе пӑхсассӑн ял хуҫалӑх апат-ҫимӗҫсене тӗслӗхрен илекен килет те пӑхать та килӗшмен пулсассӑн хитре такӑр яп-яка, яп-яка пулмасӑр никам та илмест, никам та укҫа памасть. И анчах та укҫине хитре мар пулсассӑн сахал параҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та хамӑр магазина кайнӑ чухне тоже суйласа илетпӗр вӗт-ха. Ҫапла. Ҫавнашкал та халь те пурнӑҫ ҫавнашкал пулса кайрӗ. Ҫавӑнпа та тӑрӑшатпӑр качественный продукци туса илмешкӗн. Ҫапла, ҫавнашкал пулса кайни хӑвна килӗшет-и ҫук-и? Вот унччен паллах. Килӗшни килӗшменни хамӑртан килет вӑл. Тӗллев лартсассӑн тӑрӑшсассӑн е ӗҫӗ пулса пурсассӑн вӑл килӗшет ӗҫ. Ӗҫӗ пулса пымасан кунтан юхӑнать, унтан юхӑнать, вара килӗшӳмсӗртерех пулса кайать, наверное, вӑл. А вот кала-ха тархасшӑн, ялта ӗҫлесе хӑвӑн ҫӗрӳ ҫинче миллионер пулма пулать-и? Пулать, тӗллев лартсан ма пулмасть. Ман ал ҫупас килет. Эп тата каласшӑн, а миллион вӑл нумай укҫа мар вӑл. Паянхи кунта миллион мӗн вӑл миллион? Ӑнлантарса пара, мӗн вӑл миллион? Ну, вӑрӑсам илетӗн, удобренисем илетӗн, да? Техника илетӗн. Техника обязательно ҫӗнӗрен ҫӗнӗ техника илсе тӑрас Хальхи пурнӑҫра малалла та мал аталанса пымашкӑн ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ техникӑсем илес пулать. Ҫӗнӗ технологисене пурнӑҫласа пырас пулать. Чӑваш Республикин правительстви программӑсем парӑстарнисене хутшӑнма пулать вӑл. Хутшӑнас, пӗлсе тӑрас субсидисем те параҫҫӗ. Ҫемье фермӑсем валли ятарласа программа та пулмалла, кредит та памаҫҫӗ. Кредитсем те параҫҫӗ, кредитсемпе те усӑ куратпӑр эпир. Сире ҫапах та вот эсир ӗҫлетӗр фермерсемпе. Ытларах хӑш культура тупӑш парать? Хӑшӗнпе ытларах ӗҫлес килет? Пирӗн ҫӗр ҫинче мӗн ӳстерме пулать? Пирӗн ҫӗр ҫинче темӗн те ӳстерме пулать, анчах та хӑш культури тухӑҫ хӑш ҫулта нумайрах парасси вӑл уна пӗлеймастӑн. Паллах. Пӗр ҫул улма тухӑҫ парать, тепӗр ҫул купӑста тухӑҫ парать, тепӗр ҫул кишӗр, тепӗр ҫул тата ытти те ӗнтӗ. Ана каллех наука ҫав прогноз пама пултарать е хӑвӑр туйса тӑратӑр ҫав ҫут ҫанталӑка? Вӑл прогноза хӑш культура тухӑҫ парасси никам та параймасть, ман шутпа. А вот пирӗн кунта ял хуҫалӑх академийӗнче вот хӑвӑр вӗренсе тухнӑ академийӗн каччӑсем. Ман сиртен те, ыттисенчен те ыйтас килет. Вот алӑ ҫӗклӗр-ха тархасшӑн, камӑн вӗренсе тухсассӑн яла кайса ялта ӗҫлесе пурӑнас килет, а? Пурне те ыйту. Алӑ ҫӗклӗр-ха тархасшӑн, кам каясшӑн яла? Ал ҫӗклекенсем патне каяс пуль. Ага. Иккӗшӗ те ял хуҫалӑх академийӗн. Апла пулсан пулас филологсем, пулас журналистсем пурте хулара юласшӑн. Кӑна астуса юлӑр. Апла пулсан тӳрех ыйту парар-ха. Журналистика факультетӗнче ертӳҫи те. Ертӳҫи те. Мӗншӗн ун пек ҫалакасшӑн Ун патне ҫитӗпӗр. Ял хуҫалӑх академийӗнче вӗренекен ҫамрӑксемпе тархасшӑн кайса калаҫ-ха. Ҫав теми патне пырса тухнӑ май. Хӑйсен пурнӑҫ проектне вӗсем мӗнле кураҫҫӗ тейӗпӗр? Александр Шорников ятлӑ, тӑваттӑмӗш курсра вӗренетӗп. Чӑваш ял хуҫалӑх академийӗнчен, Сӗнтӗрвӑрри районӗнчен. Тӑваттӑмӗш курс, специальность механизация сельского хозяйства. Вара эсир яла хӑвӑрт таврӑнасшӑн вӗренсе пӗтерсенех? Вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн аха тепӗр ҫул вӗренес пирӗн, вара яла таврӑнасшӑн. Ӑҫта каясси, хӑш хуҫалӑхра ӗҫлесси, кам пуласси палли, вырӑнӗ палли, калаҫҫӗ тални. Ҫук-ха, халь шухӑшлатӑп-ха, ман хамӑн хуҫалӑх йӗркелесе ярас килет. Ай, маттур! Хамӑн хуҫалӑх. Вӑл халех ӗнтӗ ҫав пуҫӑнакан, ӗҫ пуҫаракан фермер программӑна хутшӑнса ҫавӑнта касшӑн пулин, апла пулсан хӑвӑр ӗҫ пуҫаратӑр пулсан. Е урӑх ӗҫ-и? Ҫук, ҫавӑн пекех-ха. Агрономсемпе инженерсем питӗ ҫитмеҫҫӗ республикӑра, районсенче. Халӗ вӗт ыйтӑва хускатнӑ унта шӑпах ҫак земство тухтӑрӗ пекех агрономсене, унсӑр пуҫне инженерсене те миллион памалла мар тесе мӗншӗн специалистсем ҫитмеҫҫӗ. Ку ыйтупа ҫамрӑксен хаҫачӗ темиҫе хутчен те ҫырчӗ. Дмитрий Моисеев маршрутпа ку ыйтӑвне уҫӑмлатма пултаратӑр. Калӑр-ха тархасшӑн. Тата ытти ыйтусене те тен ҫула май. Ҫамрӑксем мӗнле ыйту тавра ӗҫлеҫҫӗ? Чӑнах та ӗнтӗ ҫамрӑксем ҫамрӑксемпе ҫыхӑннӑ нумай ыйтӑва хускататпӑр эпир ҫамрӑксен хаҫатӗнче. Паян вӑл пирӗн республикӑри 8200 ҫемьене ҫитсе тӑрать. Мӗнле ман тӳрех каласа хӑварас килет ҫак земство тухтӑрӗпе пирки. Чӑнах та вӑл питӗ лайӑх программа. Тухтӑрсем унпа усӑ кураҫҫӗ ҫамрӑк тухтӑрсем. Аслӑ ӑрурисем тухтӑрсем вӗсене килӗштереҫҫӗ-и, кӑштах куҫ айӗн пӑхаҫҫӗ-и. Пурпӗрех вӑл пурнӑҫ шайӗшӗн, пурнӑҫ аталанӑвӗшӗн лайӑх программа. Пурпӗрех ман каласа хӑварас килет, ҫакӑн пек программа ытти сферӑра та кирлӗ. Вӗрентекенсем те ҫитмеҫҫӗ пирӗн ялти шкулсенче. Эсир каларӑр ӗнтӗ, ял хуҫалӑхӗнче те. Тӗрӗссипе, вот ку ыйтӑва ӑна Раҫҫей правительстви, Мускав татса парать, ҫавӑнпа та вӗсем ҫитес вӑхӑтрах ҫак ыйтӑва лайӑх енне татса парасса шанас килет. Вот эсир тата хальхи вот ҫамрӑксен пирки нумай ҫыратӑр. Паянхи ҫамрӑка мӗн шухӑшлаттарать? Мӗнле тӗллевпе пурӑнать вӑл? Ӗлӗкхипе вунӑ ҫул калакипе хальхи ҫамрӑксем мӗнлерех пек туйӑнать? Эсир пӗтӗм республикипе ҫӳретӗр? Ҫапла пирӗн корреспондентсем пӗтӗм республикипех ҫӳреҫҫӗ. Республика тулашӗнчи чӑвашсемпе те патне те ҫитсе килеҫҫӗ. Эпӗ мӗн каласшӑн, паянхи ҫамрӑк вӑл ҫӗнӗ саманари ҫамрӑк вӑл ҫирӗп кӑмӑллӑ, ҫирӗп шӑнӑрлӑ, кирек нимле йывӑрлӑхран та хӑраман, нимле йывӑрлӑхран та пӑрӑнман ҫамрӑк ҫеҫ паян хӑйӗн вырӑнне тупаять, ун пек ҫамрӑк ҫеҫ аталанаять. Тӗрӗссипе пирӗн пурнӑҫра питӗ илӗртмӗш, япӑх илӗртмӗш нумай. Ҫамрӑка паян пурӑнма пӗрре те ҫӑмӑл мар. Вӗренмешкӗн бюджет вырӑнӗсем пур пирӗн. Ҫапах та чылайӑшӗ укҫа-тенкӗпе вӗренет. Ашшӗ-амӑшӗ хӑйӗн ачине вӗрентсе кӑларас тесе мӗн чухлӗ укҫа хывать. Унтан вӗренсе тухаҫҫӗ те хамӑр республикӑра пытарма кирлӗ мар. Ялсенче уйрӑмах ӗҫ вырӑнӗсем ҫук. Мускава каяҫҫӗ. Мускавсенче ӗҫлеҫҫӗ. Юрать юлашки вӑхӑтра халь тухса ҫӳренӗрен калатӑп ӗнтӗ, ӗне сӗт, сӗт сутса сӗт пуҫтарнӑран ҫавӑнпа тупӑш тӑваҫҫӗ. Акӑ нумаях пулмасть эпир Тутар Республикинчи Ҫӗпрел районӗнче пулса куртӑмӑр. Унта ҫамрӑк ҫемьесем, кил хуҫисем ӗнтӗ, ҫамрӑк 30 ҫула ҫитмен ҫамрӑксем Мускава ҫӳреме пӑрахнӑ, килӗсенче вуншар, вунпилӗкшер ӗне усраса, сутса ҫавӑн пек майлашса пурӑнаҫҫӗ. Ан пек Майлашса кӑна мар ӗнтӗ, миллионерсем, миллионсем илсе тесе ха ӗнтӗ кала. Хӑй пурнӑҫне лайӑхлатаҫҫӗ. Майлашӑнса ӗнтӗ, мӗнле каламалла, аран-аран тенӗ пек. Вуншар ӗнепе хальхи вӑхӑтра ҫӗкленме пулать. Вӗсен, вӗсен кӗсйине кӗрсе курман, пӗлместӗп, ҫавӑнпа калама пултараймастӑп миллионӗсем пирки. Мӗншӗн ҫавӑн пек кала? Пурте ҫавӑн пек вот ӗнтӗ каларӗ. Вот, вот ют ҫӗршывра лайӑх пурӑнаҫҫӗ миллионерсем, пирӗн те, пирӗнсем тӗрӗссипе каласан, халь тракторне вӗсем тахҫанах миллионерсем тӗрӗссипе каласан. Малла. Хамӑра эпир ытлашши мӗскӗне хуратпӑр. Вӑйлӑ ӗҫлекен вӑйлӑ ӗҫлекен, ҫав тӗслӗхсем вӑйлӑ ӗҫлекен. Кунта пуйӑскра кӑна мар, Ҫӗпрел районӗнче кӑна мар. Хамӑр чӑвашсем хушшинче пултаруллӑ ҫамрӑксем пур вӗт-ха. Яланах ҫамрӑксене вӑрҫаҫҫӗ. Мӗн тесен вӑрҫа ӗҫлекен тӗслӗх ҫамрӑк маттурсем питӗ нумай. Тӗрӗсех паян чӑнах та ҫамрӑксене вот пирӗн вӑхӑтра ҫамрӑксем ун пекчӗ, кун пекчӗ тесе каланине илтме пулать. Ман шухӑшпа, паянхи ҫамрӑка пӗрре те хурламалла мар, паҫӑрах каларӑм, паянхи ҫамрӑка пурӑнма питӗ йывӑр. Унӑн пӗтӗмпех хӑйӗн шухӑшламалла, хӑйӗн тумалла, хӑйӗн, хӑйӗн, хӑйӗн умне тӗллевсем лартса хӑйӗн пурнӑҫламалла, ун пеккисем кӑна хӑйсен ҫулне тупаяҫҫӗ. Вот это питӗ йывӑр тер. Совет самани вӑхӑтӗнче нимле программа та пулман тӗрӗссипе. Колхозра ӗҫленӗ пилӗкпуспӑлӑх. И пурте ӗҫленӗ теҫҫӗ. Ҫапах пилӗкпуслӑх ӗҫлесессӗн те хулана килнисене пурне те хваттерпе тивӗҫтернӗ. Паянхи Ой, пурне те хваттерпе тивӗҫтернӗ. Паян паянхи ҫамрӑк Черетпе ӗнтӗ, черет хыҫҫӑн пӗр 20 ҫул ӗҫлес те. Паянхи, паянхи ҫамрӑксене нимле хваттер те памаҫҫӗ. Ҫамрӑк ҫемье программӑсемпе усӑ курма вӗсемпе ҫӑмӑлах мар. Енчен те хваттер панӑ пулсассӑн эпӗ пилӗкпуспа та ӗҫлеме хирӗҫ мар. А вот интересно. А, вот шӑпа халь пырса тухрӑмӑр ҫак ыйту патне. Паҫӑрах сана кӗске ыйтӑм ирттертересшӗнччӗ. Атя-ха вот хоть пӗр вунӑ, ну ҫичӗ сакӑр ҫынран ыйтса пӗл. Мӗнле чи чи пысӑк тӗллев паянхи кун сирӗн ӗмӗтӗрте тейӗпӗр. Мӗнле тӗллев сирӗн умра? Вот эпир ӑнлан тӑрӑх ӗнтӗ сиртен 99 проценчӗ хулара юласшӑн. Тен, ку профессипе ӗҫлесшӗн те мар халь акӑ паян вӗренсе тухатӑр, специалист пулатӑр тейӗпӗр ӗнтӗ, диплом илетӗр. Ку вӑрттӑнлӑх мар, мӗншӗн тесессӗн нумайӑшӗ юлашки вӑхӑтра диплом илес тесе кӑна вӗренет. Пур ун пеккисем те. Атьӑр-ха пытармасӑр калӑр тархасшӑн. Вот мӗнле тӗллев сирӗн? Е тата вунӑ ҫултан хӑвӑра кам вырӑнӗнче куратӑр, кам пек куратӑр эсӗр вот ӗмӗтре? Ольга Павлова, пиллӗкмӗш шкул студентки, журналистика уйрӑмӗ, Муркаш районӗнчен. Кӑҫал вӗренсе пӗтеретӗр? Кӑҫал вӗренсе тухатӑп. Алла диплом илсе специалист пулса тухатпӑр. Вот Татяха тӳрех кала, шӑпах хуравла. Эпӗ бюджетлӑ форумпа вӗренетӗп. Мана ҫакӑнта хамӑн тӑван Муркаш районне вӗренме кӗрме направлени парса пулӑшрӗ. Ҫавшӑн тав сӑмахӗ калас килет. Пилӗк ҫул хушши укҫа тӳлесе вӗренмешкӗн атте-анне питӗ йывӑр пулатчӗ, мӗншӗн тесен хам, хам ӗҫлеместӗп. Анне шкулта вӗрентекен, атте шофер та ӗҫлет. Ҫавӑнпа та бюджетсем, ҫемье бюджечӗсем питӗ пысӑках тесе каламастӑп. Ҫавӑнпа кунта тӑрӑшуллӑ лайӑх вӗреннипе стипенди те илсе пурӑннӑ пилӗк ҫул хушши. Нумай та юлмасть тепӗр эрнере квалификаци ӗҫӗсене хӳтӗлетпӗр. Хамӑн суйласа илнӗ профессипе малалла ӗҫлеме каяс шухӑшсем, кӑмӑлсем пур. Тата эпӗ туризм енӗпе питӗ интересленетӗп. Ҫавӑнпа та туризм енӗпе ӗҫлесен те журналистика професси мана чӑрмантармасть. Мӗншӗн тесен халӗ сайтсенче нумай информацисем лартмалла, рекламӑсем те пурнӑҫламалла. Ҫавӑнпа журналистика специалисчӗ пулса пулнишӗн савӑнатӑп, ман ҫына чӑрмантармасть ҫак ӗҫ. Туризмра пӗрре те чӑрмантармасть, питӗ тӗрӗс калать. Халь туризм тата вӑйлӑ аталанма пултарать. Тесе лайӑх Ял туризмӗ те даже Ял туризмӗ те Анчах та ялака сӗмӗт ҫук. Ҫапла вӗт. Ну, района тейӗпӗр ӗнтӗ, хая. Ӗмӗтсем ҫук. Ну, ман тӑван район Муркаш районӗ кӑҫал 70 ҫул тултарчӗ. Ҫӗнтерӳ ялавӗ хаҫат та 70 ҫул тултарчӗ. Унта питӗ пултаруллӑ коллектив, специалистсем ӗҫлеҫҫӗ. Унта ӗҫлеме те эпӗ хирӗҫ мар. Хирӗҫ мар пултаратӑп. Маттур, маттур. Ӑнӑҫу сунатпӑр. Халь сирӗнтен ыйтса пӗлес килет. Анна Яковлева, Етӗрне районӗ. Ну, эпӗ университет пӗтернӗ хыҫҫӑн Мускавана пӗр икӗ ҫуллӑх. Мӗнле факультетшӗ пӗлес специальность Факультет журналистики. Мусквана пӗр икӗ ҫуллӑх каясшӑн, кайрен каялла Шупашкара таврӑнасшӑн. Мускава мӗн тӗллевпе каясшӑн эсӗ? Ӑҫта каясшӑн? Вӑрттӑнлӑх-и? Тӳрех паллӑ. Юрату, юрату. Савни патне каясшӑн. Унтан Шупашкара кайла таврӑнатӑр. Ҫапла савнипе пӗрле. Ал ҫупатпӑр тӑванӑмӑрсем. Мускавсене кунта илсе килни аван тавах. Алексей Иванов пиллӗкмӗш курс студенчӗ, журналистика уйрӑмӗн те халь, шел пулин те, факультет мар. Паян пиллӗкмӗш курсра пулсассӑн та эпӗ те хальхи вӑхӑтра. Штатра тӑракан наци радиовӗн ӗҫченӗ. Питӗ ҫӑмӑл мар вӑл, паллах, штата кӗмешкӗн пиллӗкмӗш курса ҫитиччен. Ӑнланмарӑм-ха, штатра тӑр, эсир штатрах ӗҫлетӗр, штатра тӑман корреспондент? Штатра тӑракан корреспондент. Штатра тӑракан. Апла пулсан аван вӗт. Паллах, паянхи ҫамрӑксене ҫӑмӑл мар, мӗншӗн тесессӗн вӑл хальхи вӑхӑт, хальхи самана, хальхи пурнӑҫ ыйтӑвӗ тесе каламалла. Мӗншӗн тесен ӗлӗкхи вӑхӑт та мар, тата паянхи пурнӑҫ ыйтӑвӗ ӗнтӗ вӑл, тӗрӗссипе каласан. Ҫавӑнпа та ҫамрӑксен паянхи куна ҫанӑ тавӑрсах тӑрӑшмалла, хӑйсен тӗллевӗпе утмалла, хӑйсен тӗллевне лартса ҫавӑнта утса талпӑнса ҫитмелле тесе каламалла. Хӑйӗн профессине алла илсессӗн те, хӑйӗн профессине алла илсессӗн, ман шутпа, ҫав профессипех ӗҫлемелле тесе калас килет. Мӗншӗн мана та ҫӑмӑл пулман. Эпӗ журналистикӑра иккӗмӗш курсран ӗнтӗ, иккӗмӗш курсран. Ун чухне практика тухнӑ ӗнтӗ тӗрлӗ редакцире, ҫамрӑксен хаҫатӗнче сӑмахран унтан пуҫланӑ. Кайран паянхи куна наци радиовӗнче. Ну, калас пулсан, малаллахи тӗллевсем мӗнлерех-ха? Паллах, ҫак профессипех ӗҫлесе лайӑх укҫа та илесси, мӗншӗн тесен паянхи куна ӗҫ укҫи журналистикӑра, шел пулин те, пысӑк мар вӑл. Яла кайсассӑн татах та журналистсем ытлах нумай илмеҫҫӗ вӗсем, шел пулин те. Енчен те чӑвашла калаҫакан, чӑвашла ҫырма пӗлекен журналистсем вӗсем хӑйсен профессипех ӗҫлемерӗҫ пулсан укҫа сахал тӳленӗрен ӑҫтан пирӗн журналистикӑра ҫыракансем тата нумай пулӗҫ-ха ӗнтӗ, писательсем, сӑмахран. Алексей, ман шутпа, телевидени пуҫлӑхӗсем илтеҫҫӗ, сана хушса параҫҫӗ. Пирӗн аннесене ҫӑмӑл пулнӑ вӗсем ҫамрӑк чух. Тӗлӗнмелле хӑрушла йывӑр пулнӑ. Эсир халь ҫамрӑксем ҫав ыйтӑва ытларах та ытларах калатӑр. Паянхи ҫамрӑксене йывӑр та йывӑр тетӗр. Атте-аннене те ҫӑмӑл пулман. Вӑл вӑхӑтра та эп ҫӑмӑл тесе нимле те каламастӑп. Вӑл вӑхӑтра хӑй пурнӑҫ ыйтӑвӗ, паянхи куна, паянхи пурнӑҫ ыйтӑвӗ. Вӑл вӑхӑтра та, паянхи куна та, паллах, хӑйсен йывӑрлӑхӗсем. Ҫавӑнпа та йывӑрлӑхсем вӗсем пур та вӗсене парӑнтармашкӑн тесе калас килет. Мана никам та ҫакӑн пек алран ертсе пыман, университета вӗренме те, бюджет мелӗпе те хам вӑйпа кӗнӗ, никам та илсе килмен. Бюджет майӗпе вӗренсе, ҫавӑн пекех редакцисене кайса та хамах ӗҫ вырӑнне тупнӑ тесе каламалла. Кунта тӗрӗс калатӑр. Хамӑра ытларах шанмалла. Такам кукка килсе парасса кӗтсе мар. Малта сирӗнтен. Алеша, хыҫҫӑн мӗн каламаллине те пӗлместӗп тӗрӗссипе каласассӑн. Эпӗ Наталья Иванова, пиллӗкмӗш курс, журналистика уйрӑмӗ Канаш районӗнчен. Вара мӗн каламалла ӗнтӗ? Пилӗк ҫул хушшинче Тавтапуҫ сӑмахӗ пурне те каласшӑн. Мӗншӗн тесен эпӗ пӗр те пӗр минутлӑха та пӗр ҫеккунтлӑха та кулянман ҫак факультета вӗренме килнӗшӗн. Эпӗ мӗн пӗчӗкренех виҫҫӗмӗш класранпа питӗ лайӑх астӑватӑп, хаҫатсемпе ҫыхӑну тытнӑ. Ман питӗ журналист пулас килетчӗ. Халӗ вара тепӗр эрнерен ман диплом алра пулать. Мӗнле калаҫҫӗ? Свободная птица теҫҫӗ вырӑсла, хать-ха. Вара журналист пулас килмест ӗнтӗ. Журналист пулас килет. Эпӗ ҫакӑ пилӗк ҫул хушшинче калатӑп, вӗт-ха эп вӗренетӗп кӑна мар, эп ӗҫлесе те курнӑ, эп ЮТВ каналра ӗҫленӗ, передача ертсе пынӑ, чӑвашла передача. Унсӑр пуҫне эпӗ Хусанта телерадиокомпани «Казань» пур криминальный хроникӑра пӗр ҫулталӑк корреспондент пулса ӗҫлерӗм. Вот. Халь вара малалла диплом илсессӗн пӗлместӗп ӗнтӗ, унта та каяс килет, кунта та каяс килет, кунта пулсан та лайӑх пек туйӑнать. Тӗрӗспе каласан, Мускава чӗнеҫҫӗ, Хусана чӗнеҫҫӗ. Ҫав профессипех? Ҫав енӗпех. Республикӑран та, тӑван республикӑран ытлах каяс килмест, ҫавӑнпа та пӗлместӗп. Унсӑр пуҫне эп тӗрӗскер сас-хура илтрӗм. Эсир илемлӗх конкурсӗ енӗпе тата малалла каясшӑн. Мускава ҫавӑнпа ҫыхӑнман-и? Ҫук, ҫыхӑнман вӑл. Хӑй вӑхӑчӗнче пулнӑ. Эсир тухнӑччӗ-и-ха конкурсра? Эпӗ Канаш пики 2009, унсӑр пуҫсӑр вице-чӑваш пики 2010. Вӑл питӗ лайӑх хӑй вӑхӑтӗнче пулнӑ, анчах та малалла ун пек шухӑшсем мар. Халь ҫамрӑксем тата нумай, хитре пикесем те нумай, мансӑр та. Тавтапуҫ. Ну, сирӗн эпӗ кӑвак куҫ тесе пит нумаях мар. Ну, паллах, эсӗ юнашар ларакансене А эп малтан паянхи кӑларӑма шӑнкӑравласа чӗннӗ Алексей кунта пирӗн ларать. Эпна питӗ юратап пирӗн кӑларӑмсене хутшӑннӑ чухне. Эп калап, мӗнле темӑпа калаҫатпӑр тет ӗнтӗ. Эп калап, ҫамрӑксен проблеми. А ман проблема ҫук тет. Сан вара эпир калаҫнӑранпа проблема тупӑнаймарӗ Илеша, тархасшӑн кайса кил-ха Леша патне. Тепӗр хут. Студентсен халь пурте пӗлеҫҫӗ, сесси пуҫланнӑ, кам мана курсовой ҫырса паратчӗ, вот проблема халь. Печниковпа. Леша, Курсовой. Кам ҫырса парать? А вот пӗлмест. Леша, интернет ҫырса парать паян. Таня, куна ярай мар пуль. А? Эфира ярар мар пуль кӑна. Ма, питӗ интереслӗ. Тепре кала. Тепре каласан... Мӗнле проблема те тепӗр хут кала халӑх. Пурте пӗлеҫҫӗ халь студентсен сесси пуҫланӑ. А кам мана курсовой ҫырса парать Печниковпа? Пӗлмест. Пиллӗкмӗш курссем, Леша, пулӑшаҫҫӗ. Пиллӗкмӗш курссем пулӑшсан питӗ аванччӗ. А халь эсир ыйту патӑр вӗт-ха, кам яла каясшӑн. Питӗ хытӑ шухӑшласа лартӑм ҫак передача вӑхӑтӗнче. И кӑштах тӗллев пекки тупрӑм ӗнтӗ хам валли. Эп шутларӑм та ман асаттепе асанне учитель пулса ӗҫленӗ. Ман юратнӑ учитель шкулти Надежда Константиновна чӑваш чӗлхи учителӗ пулса ӗҫленӗ. Ман юратнӑ куратор Анна Семеновна чӑваш чӗлхи учителӗ пулса ӗҫлет. А мар ман чӑваш чӗлхи учителӗ пулмалла мар ӗнтӗ яла кайса ӗҫлесе. Аяхлай, алшупа пӑртӑванӑмӑрсем. Тепӗр учитель хутшӑнать. Ҫапла пултӑр темелли юлать ӗнтӗ. Ҫапла пултӑр, Леша, ҫапла пултӑр. Тата вӗт-ха куракансене аса илтерер. Леша мӗнле лайӑх калаҫа пуҫларӗ чӑвашла. Пирӗн малтанхи кӑларӑмсене хутшӑннӑ чухне, а вӑл вӗт хулара ӳснӗ ача. Вӑл кунта вот ҫак факультетра чӑвашла калаҫма вӗренет. Тата пирӗн кӑларӑмсене хутшӑнса вӑлах тав сана. Атя-ха декан патне куҫар апла пулсассӑн. Мӗнле вӗрентеҫҫӗ ҫамрӑксене? А эп итлерӗм те эсӗр аслисем мӗн калама пултаратӑр? Мӗнле хитре калаҫаҫҫӗ ҫамрӑксем, я? Маттур. А манмаҫҫӗ вӗт чӑваш чӗлхине. А эпир ялан макӑратпӑр, пӗтсе пырать чӗлхе, пӗтсе пырать чӗлхе тесе. А вот мӗнле шӑкӑр-шакӑр калаҫаҫҫӗ. Пулас журналистсем эп сире киленсе итлерӗм, тав сире. Маттур пулӑр ҫавӑн пекех, тав. Сирӗн маттур ҫамрӑксемпе паллашрӑмӑр. Чӗлхи тӗлӗнтерет, чӑнах та, апла пулсассӑн кунта вӗрентни те хушӑннӑ ӗнтӗ вӗсен ӑсӗ-тӑнӗ ҫумне, ҫапла вӗт? Эсир нумай пулӑшнӑ пуль вӗсене? Чӑнах, мӗншӗн тесессӗн пирӗн факультетра чӑваш журналистикин уйрӑмӗ те пур. Унта вӗсем чӑвашла ҫырса вӗренме кӗреҫҫӗ. Кунта ларакансем шӑпах ӗнтӗ ҫавӑнпа 5 ҫул хушшинче вӗсем татах хӑйсен чӗлхине якатни, ҫырма вӗренни куҫ кӗрет. Унсӑр пуҫне вӗсем тӗрлӗ конкурссене хутшӑнаҫҫӗ. Наталья Иванова чӑваш пики конкурсӗнче те маттур пулнӑччӗ. Ытти тӗслӗхсем те пирӗн ун пеккисем сахал мар. Пирӗн патра вӗренекенсем яла каясси пирки те ӗнтӗ паян калаҫу пулчӗ. Ун пирки мӗн каламалла? Пӗр енчен пирӗн район хаҫачӗсенче хаҫат редакторӗсем темиҫе те. Вӑл Шупашкар районӗнче, Вӑрнар районӗнче пирӗн яваплӑ секретарь, Шупашкар районӗнче редактор пулса ӗҫлет Вашуркин Татьяна. Тата ытти тӗслӗхсем те пур. Кун пек юхӑма ӑна, ман шутпа, ырламалла. Унсӑр пуҫне тата чӑваш ӗҫне тӑвасси вӑл района кайса тунипе кӑна мар ҫыхӑннӑ, уйрӑмах журналистикӑра. Халь наци радиовӗ пуҫларӗ ӗҫлеме 5 ҫул каялла ҫапла-ха. Тӑван радио ӗҫлет, талккӑшӗпех тейӗпӗр. Унта пирӗн студентсем тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ, каҫхи микс, ытти программӑсен ирхи тӗпел Алексей Иванов ертсе пырать. Чӑвашла калаҫаҫҫӗ вӗсем. Апла пулсан вӗсем чӑваш ялне аталантарас енӗпе, чӑваш халӑхне ҫӗклес енӗпе Шупашкартан та, Мускавран та ҫак сӑваплӑ ӗҫе тума пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та журналистика профессийӗн хӑйӗн специфики, вӗсем хӑйсен тӑван халӑхне манманни, тӑван чӗлхене упрама тӑрӑшни пире савӑнтарать. Ку енӗпе эпир вӗсене пулӑшса пыма тӑрӑшатпӑр. А вот ҫав чӗлхе мӗнни пирки шӑпах мӗнле самоидентификаци теҫ-ха вырӑсла ӗнтӗ. Вот хӑвна ху чӑваш пек туйни. Халӗ сире вот чӑвашла шакӑртаттарса калаҫнине терӗм те, эп тӗрӗсех шухӑшлап-ши, тӗрӗс мар-ши тесе халь иккӗленсе тӑрап. Ҫав чӑвашлӑх сире хӑвӑр чӑваш пулнине эсир туйса пурӑнатри? Паллах. Эпир мӗн пӗчӗкренех эпир чӑвашла калаҫса ӳснӗ. Пирӗн атте-анне чӑваш. Ялта пурте чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Эп тӗрӗссипе каласассӑн, мана пӗрремӗш хут Мускава илсе кайрӗҫ те каларӗҫ, чӑвашла калаҫма пӑрахмасан санпа калаҫмастпӑр терӗҫ. Ман мӗнле вырӑсла калаҫасса пӗлмес. Эп хулана киличчен калаҫман вырӑсла. Халь акӑ шӑпах каларӑм. Мускава та ҫӗнеҫ тесе. Мускавра хӑв чӑваш пулнине манса каймастӑн? Паллах ҫук, мӗншӗн тесессӗн пирӗн Питӗ лайӑх халӑх, пирӗн питӗ лайӑх таса хитре чӗлхе, унпа мухтанмалла кӑна, мӗншӗн тесен эпӗ нихҫан та вӑтанман, калаҫҫӗ ҫамрӑксем вӑтанаҫҫӗ тесе вӑтанман, яланах, яланах, яланах чӑвашла калаҫнӑ та калаҫатӑп та, хамӑн ачасене те чӑвашла вӗрентетӗп. Атьӑр-ха алӑ ҫупар. Ҫапах Питӗ савӑнтаракан япала, чӑнах та. Ҫак ҫумне хушса калас килет. Ӗлӗк Шупашкара килсен вырӑсла кӑна калаҫнине илтме пулсассӑн, паян эпӗ Шупашкартан автобус ҫинче антӑм та чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Полицейски иртсе кайрӗ, юлташӗпе чӑвашла калаҫать. Хӗрсем пыраҫҫӗ, чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Нумайӑш чӑвашла. Лавккана кӗретӗн, сутуҫӑ чӑвашла ыйтрӗ. Питӗ интересно пулчӗ. Вот миҫе ҫул иртсе кайрӗ, а эпир шутлапӑр ҫак 20 ҫулта нумай арканчӗ тесе. А вот шӑпах халь акӑ курапӑр ҫамрӑксенче. Ҫапла ведь пӗр вӑхӑт чӑнах та вот ҫав аркану саманчӗ пулчӗ. Халь курапӑр та, а ҫӗнӗ ӑру вӑл вот Анатолий Порфирьевич, вот эпир пиллӗкмӗш курссенче вӗренсе тухнӑ чухне те эпир тен вот темле ытларах та вӑтаннӑ пуль, тен ҫакӑн пек калаҫайман та пуль ун чухне тесе шутласа тӑрап халь акӑ сирӗн ҫамрӑксене сӑнаса. Апла пулсассӑн ҫамрӑксен сӑнарӗ, ҫамрӑксен кӑмӑл-сипечӗ те пурпӗр улшӑнать, а улшӑнать лайӑх еннелле ҫапла ведь. Эпир япӑх тесе калаҫни чӑнни ҫук-и кунта? Пур ҫӗрте те чӑвашла та, вырӑсла та пултаракан ачасем пулни вӑл лайӑхрах та. Сирӗн ҫав международный журналистика текенни те пур тенӗ пек ӑнлантӑм. Унта эсир камсене вӗренсе кӑларатӑр? Унта пирӗн ытларах Вӗсем ют ҫӗршыва кайса ӗҫлеме пултаракансем пулаҫҫӗ. Ют ҫӗршывран килнӗ преподаватель пирӗн Амир Мухаммад Ешкират пур, вӑл Палестина ҫӗршывӗнчен. Вӑл хӑй вӑхӑтӗнче Мускавра ҫав ют ҫӗршыв журналистикипе вӗренсе тухнӑ. Ҫавӑнпа та вӑл пурри пирӗншӗн питӗ меллӗ. Ку специализаци суйлакансем пирӗн чӑвашсем те пур, вырӑссем те пур. Вӗсем ытларах чухне ют чӗлхе пӗлекен ачасем. Вӗсем араб чӗлхи вӗренесшӗн, вӗсем акӑлчан чӗлхи вӗренесшӗн, вӗсем ют ҫӗршыва кайса ӗҫлесшӗн текенсем те пур. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн патран вӗренсе тухнӑ пӗр 30-40 ача таран ют ҫӗршывсенче ӗҫлеҫҫӗ. Журналистикӑра та ӗҫлекенсем чылай вӗсем хушшинче. Вот пирӗн кунта сирӗнпе юнашар ларать Вячеслав Яковлевич Платонов. Вӑл профессиллӗ куҫаруҫӑ тӑлмачӑ. Акӑлчанларан тата француз чӗлхинчен пулмалла. Тата Испани. Испани, Испани. Тата нимӗҫ чӗлхи. Вот чӗлхе пӗлни, паллах, куратӑр, мӗнле-ха? Чӗлхе Киева ҫитерет тетчӗҫ пулмалла хӑй вӑхӑтӗнче. Пирӗн Вячеслав Яковлевич пӗтӗм тӗнчипе ҫаврӑннӑ. Чӑнах та калаҫу питӗ пысӑк, паянхи калаҫу, питӗ интереслӗ калаҫу. Ну, мӗнрен пуҫлас-ха ӗнтӗ? Ну, ман пурнӑҫ питӗ темле пулса тухрӗ ҫавнашкал. Эпӗ караппа та ишсе, самолетпа та вӗҫсе, урӑх ҫӗршывсене те кайса ҫӳресе нумай. Атом станцинче те ӗҫлесе, Байконурта та служить туса ӗнтӗ, арминче пулса. Но хуть ӑҫта пулсан та, хуть ӑҫта пулсан та ман яланах, яланах каялла таврӑнас килнӗ. Яла, яла мар, ну, хамӑн тӑван, тӑван ҫӗршыва ӗнтӗ. Тӑван ене. Ну, яла та ӗнтӗ, ял вӑл тӑван вырӑн, кӗтес. Вот чӑваш ҫамрӑкӗсемпе ытти халӑх, ытти ҫӗршыв ҫамрӑксем мӗнлерех уйрӑмлӑх пур пирӗн чӑваш ҫамрӑкӗсен? Ҫавах ҫамрӑксем пирӗн урӑхларах. Вот халь статистика пирки ӗнтӗ 71% эсӗр каларӑр, шутлаҫҫӗ урӑх ҫӗршывра пурӑнма лайӑхрах тесе. Тен, ҫавӑнта кайса пурӑнмалла мар-и тесе унта. Вот сӗннӗ пултӑрччӗ ют ҫӗршыва кайса пурӑнма хамӑр ҫамрӑксене. Аха, эсир каларӑр, тен, эсир кайса ӗҫлесшӗн ҫавӑнта журналистсем пулса унта и тата урӑх ӗҫпе-и. Вот эп калап-ҫке, кайса ҫӳресе курса калама пултаратӑп тӳрех. Никама та эпир унта кирлӗ мар. Кирлӗ мар эпир унта. Хуть те мӗнле сирӗн специальность пулсан та, калӑпӑр. Мӗнле кирлӗ мар? Пӗтӗм ӑслӑ ачасене илсе каҫ вӗт-ха ҫамрӑксене. Ну, вӗсем ӗнтӗ ытларах ученӑйсем. Мӗнле кирлӗ Ну, вӗсем ведь нумаях мар ведь. Нумаях мар. Вӗсене, унта артистсем, спортсменсем. Ага, вӗсене, вӗсене унта илсе кайса, вот кӑна хӑлхана вӗсене пӑчӑртаса ҫавнашкал вӗсенчен укҫа тума вӗсем пулӑшаҫ вӗсене хӑйсене. А вот интереслӗ ведь, ага, Вячеслав Яковлевич, каҫартӑр-ха чаратӑп сире. Пирӗн пурпӗрех совет саманинче те унччен те эпир темӗскер хамӑр халӑх пулнине ӑнланса пурӑнатпӑр. Мӗншӗн халӑх патне туртать тетӗр-ха? Эпир вӗт ҫав. пӗрлӗхрен халь те пулин пӗр-пӗрех хальхи вӑхӑтра та уйрӑлман тейӗпӗр. Кашни харпӑр хӑйшӗн ӗҫлет пулсан та паянхи кун пурпӗрех ҫавна татсах пӗтереймеҫҫӗ. Паллах, эпир Америкӑран ытти ҫӗршывсенчен илетпӗр ӑна. Ҫамрӑксем те унпа хӑйне евӗр тейӗпӗр ҫав вируспа чирлеҫҫӗ паянхи кун. Эсир мӗнле калатӑр, кашни хӑйне хӑй хӑйшӗн ҫеҫ пурӑнакан тата кашни хӑйне хӑй тӑвакан ҫын self-made man теҫҫӗ пулмалла акӑлчанла. Вот ҫакӑн пек ҫынсене паян курас килет-и сирӗн ҫамрӑксенче? Е унчченхи пекрех пӗрлӗх патнелле чӗнес килет вӗсене? Вот ют ҫӗршыв ҫамрӑксене илсен калӑпӑр, вӗсем чӑнах та индивидуалистсем вӗсем. Вӗсем хӑйсемшӗн тӑвасшӑн ытларах хӑйсемшӗн. 17-18 ҫула ҫитсен ашшӗ-амӑшсем вӗсене кӑларса яраҫ килтен, пурӑнӑр уйрӑмӑн. Хӑвӑр тӗллӗн. Хӑвӑр тӗллӗн. Или вӗсем хваттерте ӑҫта пурӑнаҫҫӗ та, или илсе параҫҫӗ вӗсене хваттерсене мӗнле, вӗсен уйрӑмӑн пурӑнмалла. А чӑваш ҫамрӑкӗсене илсен калӑпӑр, эпир ҫавах пирӗн йӑла та ҫанашкал вӑл, хамӑрӑн тӑвансем ҫинчен шутлас пулать, хамӑрӑн туссем ҫинчен, ну, хамӑр халӑхӑн ҫинчен шутлас пулать. Ну, паллах, хӑвӑр пурнӑҫ ҫинчен, ҫинчен те шутлас пулать ӗнтӗ. Хӑвӑрӑн мӗнле пурӑнмалла. Мӗншӗн тесен эсир ҫемьеллӗ пулса ӑнӑҫлӑ пурнӑҫпа пурӑнсан кашни вара пурте эпир лайӑх пурӑнатпӑр, пӗтӗм халӑх ӗнтӗ. Вот ман хамӑн та пурнӑҫра мӗнле те пулин йӑнӑшсем пулнӑ пуль, вӗсем пулаҫҫӗ ӗнтӗ, хуть те камӑн та. Вот эп астӑвап, ялта пурӑннӑ чухне эп шутлатӑп, пӗр енчен пире питӗ тӗрӗс, мӗнле калас, ҫитӗнтернӗ пурӑнма. Пире ӗҫлеттернӗ, эпир хаваслансах ӗҫленӗ, вӗреннӗ эпир. Кӗнекесем эпир питӗ нумай вуланӑ вӑл вӑхӑтра. Спортпа туслӑ пулнӑ яланах ӗнтӗ. Но ҫав хушӑрах тепӗр енчен каласан, пире атте-аннесем калатчӗҫ, вӗренӗр лайӑх шкулта, пиллӗкпе вӗренӗр. Яланах каланӑ. И, ага. Вӗренместӗр так, лайӑх. Апла ялта юлан тесе. Апла ялта юлан тесе. Фермӑна каян ӗҫлеме, тракторист пулан тесе. Вӑл тӗрӗсех пулман сӑмахӗ паллах. Вот вӑл эшла тӗрӗс мар пулнӑ. Чӑнах та пирӗн пуҫра вӑл ларнӑ вара, пирӗн хӑвӑртрах вӗренсе пӗтермелле. Тухса каймалла, тармалла ҫак ялтан. Ялтан тармалла. Ялтан тармалла тесе мӗнле вӑл тӗрӗс мар пулнӑ. Ма-ха фермӑна каймалла мар, ӗҫлемелле мар, ма-ха тракторист пулса ӗҫлемелле мар. Ма, ма фермер пулмалла мар. Ма фермер пулмалла мар ӗнтӗ. Вот ҫавнашкал йӑнӑшсем ӗнтӗ. Ҫапла. Вот вара мӗн каласшӑн эп сире ӗнтӗ, ҫамрӑксем. Кунта пухӑннисем анчах та мар, эсир анчах мар, ыттисене те ӗнтӗ калап, пӗтӗм чӑваш ҫамрӑксене калас килет ман ӗнтӗ. Ну, пӗрремӗш эп шутлап. Тупӑр хӑвӑрӑн юратӑва. Юрату пулсан вара пурнӑҫра веҫех пулать. Ну, эп калама пултарап, эп халь астӑвап хам пӗрремӗш юратӑва. Ялта пурӑннӑ чухнех вӑл хӗрача Эля ятлӑччӗ. Эп хам Ехремкасси ялӗнчен, Элӗк районӗнчен. Юрату пулсан вара веҫех пулать. Вара веҫех пулчӗ сирӗн? Вара малалла калап, малалла калап. Малтан сӗнӳне пӗтерем-ха. Вара эсир пӗр-пӗрне тупсан ӗнтӗ, пӗр-пӗрне тупсан, вара, паллах, ачасене ҫуратас пулать. Пирӗн ҫемьере сакӑр ача пулса, халь те пур ӗнтӗ вӗсем, пысӑк, йышлӑ. Ну, халӗ хамӑн ҫемьерен те иккен, анчах, ну, ялта пурӑннӑ чухне сакӑр ача пулса, халӗ иккӗ анчах, эп шутлап, тепӗр иккӗ тумаллах пулнӑ. Ну, тӑваттӑ пулсан лайӑхчӗ. Кая Кая юлман. Май пулсан тума юрать. Комплимент, Вячеслав Ватӑ да? Ҫамрӑксенчен. Вот. Халь ӗнтӗ пӗр-пӗрне тупсан ачасене ҫуратма пуҫласан ӗнтӗ сирӗн шутлас пулать малтанрах ӑҫта пурӑнмалла? Хулара-и, ялта-и? Паллах, эп халь калама пултарап, хамӑн опытпа калама пултарап. Ялтах пурӑнмалла. Ҫут ҫанталӑкпа туслӑ пулмалла. Ҫут ҫанталӑк вӑл пулӑшать, ура ҫине тӑма та, кӑмӑла та хӑпартать. Но чи кирли ӗнтӗ вӑл хамӑрӑн яла хӑпартас пулать, ҫӗклес пулать. Хамӑрӑн Ӑҫта ҫуралса ӳснӗ вырӑна манмалла мар. Манмалла мар. Кирек ӑҫта пулсан. Ҫапла. Ҫав тытса тӑрать пире ку ҫут тӗнчере. Хамӑр... Вячеслав Яковлевич, вӑл тӗлӗнмелле ҫын, вӑл хӑй пирки тен кӑштах типерех каласа пырать. Вот пӗлетре, вӑл ӑҫта кӑна ӗҫлемен терӗ, паллах, йӗркеллӗ ӗҫлесе илнӗ. Паллах, чаплӑ автомобиль пулнӑ ун ҫапла вӗт кунта тӑван ҫӗрне таврӑннӑ чухне. Вӑл ӑна сутса ярса халь велосипедпа ҫӳрет республика тӑрӑх. Кунта та вӑл тен велосипедпа килнӗ пирӗн пата? Ҫук, паян ҫук. Ҫук-и? Васкаса килтӗм. Вӑл экологи темине ҫӗклет яланах. Вот тӑван тавралӑха юратмалли пирки, вот ҫавӑн пирки те каласшӑн эп унан тӑрӑх. Кӑштах. Ҫавӑнпа та тӑван ҫӗртен лайӑххи вот кама кӑна итлемерӗмӗр паян, нимӗн те ҫук ҫамрӑксем. Вот ҫавна хуть мӗнле пулсан та, хуть чӑнах та ют ҫӗршыва кайса пурӑнатӑр-и, яланах асра тытсамӑрччӗ. Ҫапла пултӑрччӗ. Ҫапла пултӑр. Ман шутпа, ҫамрӑксен пирӗн паянхи кун-ҫулӗ вӑл пуласлӑхӗ чи малтанах вӑл ҫемьерен килет. Ҫемьере ачасене мӗнле пӑхса ӳстеретпӗр, мӗнле мӗн каласа ӳстеретпӗр. Халь нумайӑшӗ ялсенче ӗнтӗ каланине илтме пулать. Хамӑр та ялта ӗҫлесе, нуша курса пурӑннӑ ачасем йӑлт хулана кайччӑр тесе калаҫнине илтме пулать. Ачасене ҫӑмӑл пултӑр тесе. Ачасем ҫӑмӑлрах пурӑнччӑр тесе калаҫнине илтме пулать. Акӑ эпӗ хамӑн кӳршӗсене илетӗп. Вӗсем питӗ тӑрӑшуллӑ, ҫӗрпе ӗҫлеҫҫӗ, ҫӗр ҫинче темӗн те, кишӗр те, улма та, ҫӗрулми те туса илеҫҫӗ. Вӗсен машина та пур. Ялта хуҫалӑхӗ те пысӑк, ҫурчӗсем те пысӑк. Вӗсем хулара хваттер те илнӗ. Вӗсен ачисем те йӗркеллӗ вӗренеҫҫӗ, тӑрӑшаҫҫӗ, ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем ачасене тӑрӑшса ӗҫлеме вӗрентеҫҫӗ чи малтанах. Эсир халӗ вот вӗренсе пӗтеретӗр, образовани илетӗр, укҫа пирки шутлатӑр пӗрремӗш малтанах. Пысӑк укҫа ӗҫлесе илесси пирки шутлатӑр. Хамӑн та ман ҫамрӑк шухӑшсем пулнӑччӗ малтанах. Анчах та укҫа ахаль никам та памасть, тӗрӗс каларӗҫ ҫак программӑра, передачӑра. Ҫавӑнпа та пур укҫапа киленсе пурӑнма вӗренмелле малтанах. Хам Пӗлетӗр, эпӗ илтрӗм пӗр илемлӗ фильмра хамӑрӑн укҫана ҫиме ҫук теҫҫӗ. Укҫана ҫиейместӗн, ҫапла ведь? А пурӑнма Вячеслав Яковлевич кӑна каларӗ, юрату кирлӗ, ҫемье кирлӗ, ачасем кирлӗ, тӑван ҫӗр кирлӗ. Эс питӗ тӗрӗс калан, маттур ача. Пӗрремӗш специалист пулмалла, хӑвӑн ӗҫе пӗлекен специалист пулмалла. Ман юлташсем пур, сапожниксем те пур, диагнозсем та пур, парикмахерсем та пур. Хӑйӗн ӗҫне пӗлсе, ӑнланса тӑвакан ҫын пулсассӑн, ӑна пурте укҫа параҫҫӗ те, этот, вӑл япӑх пурӑнмасть нихҫан та. Кашни ҫын хӑйӗн вырӑнӗнче профессионал пулмалла. Профессионал пулмалла. Хоть доярка пултӑр, хоть тракторист пултӑр вӑл ҫын, хоть управляющий пултӑр. Тата ҫамрӑксене хӳтӗлесе каласшӑн паянхи ҫамрӑксене. Юлашки вӑхӑтра илтме тӳр килет яланах аслисенчен. Вот паянхи ҫамрӑксем тӑван ҫӗршыва ун пек юратмаҫҫӗ, ун пек пирӗн ӑрурипе танлаштарсассӑн вӗсем патриот туйӑмӗ чакнӑ теҫҫӗ, хӑйсемшӗн кӑна пурӑнаҫҫӗ тесе. Ҫакна ман хирӗҫлесе калас килет, мӗншӗн тесен кӑҫалхи Ҫӗнтерӳ кунӗнче Шупашкарти парадра пултӑм. Унта питӗ, чӑнах та, ҫамрӑксем питӗ йышлӑнччӗ. Шкул ачисем те вот аслӑ классенче вӗренекенсем. Эпӗ ветерансемпе калаҫнӑ чухне вӗсем пырса итлерӗҫ. Сирӗнпе пӗрле итлеме юрать-и ватӑ ҫынсен калаҫӑвне терӗҫ. Вӗсем ӑҫта пулнине пирӗн пӗлес килет, вот чӗрӗ калаҫӑва илтес килет терӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах калаҫнӑ вӑхӑтра кашни ветеран патне 10 ачаран, 10 ҫамрӑкран кая мар, хӑшӗ-пӗрисем ачаллӑ та, мӑшӑрлӑ та пыраҫҫӗ те чечек ҫыххисем параҫҫӗ, пӗрер чечекӗ унта ҫыхӑ-и. Ҫакӑ мана питӗ савӑнтарчӗ, вӗсем саламлани, вӗсем аслӑ ӑрӑва тав туни. Ҫавӑнпа та паянхи ҫамрӑкӑн патриот туйӑмӗ вӑл вӑйланса пырать, вӑл ҫук тесе калани питӗ йӑнӑш. Тав. Лайӑх шухӑш сире, сире комплимент, сире ырӑ сӑмах. Тата. Эсир, эсир миҫемӗш ҫулсенче ҫуралнисем вӑтамран кунта, ака, аслӑ курссем, миҫемӗш? Тӑхӑр... Вот ҫав, вот шӑпах ҫак 90-мӗш ҫулсенче ҫуралнисем Совет Союзӗ пӗтнӗ хыҫҫӑн тейӗпӗр ӗнтӗ, 91-мӗш ҫулта саланса карӗ вӗт-ха. Ҫав ӑрӑва ҫухалнӑ ӑру теме хӑнӑхнӑ халь вот критиксем тейӗпӗр ӗнтӗ. Эп курап та эсир ниҫта та ҫухалман. Эсир пур, эсир пур чухне пирӗн те пурӑнас килет. Тав сире, пурнӑҫӑр ӑнӑҫлӑ пултӑр. Ваттисем аслӑраххисем каланине итлӗр тӑрхашӑн ӑша хывӑр. Хӑвӑрӑн, хӑвӑрӑн пуҫӑрпа та паллах шухӑшлама тивӗ пурнӑҫра. Вӑл та кирлӗ, анчах тӑван ҫӗр ҫинчен ан мансамӑр. Чи кирлӗ пурнӑҫӑн чӑн ҫулӗпе пыма тӑрӑшӑр. Айккине-майккине каймалла ан пултӑр. Чӑн ҫулӗпе, пурнӑҫ ҫулӗпе. Айккине карӑн-тӑк пӗтетӗн. Пурнӑҫ чӑн ҫулӗпе каймалла. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр.